Cuando hay un ambiente de presencia es fácil la adoración, porque eso usted la trae. El tiempo en la eternidad es una aceleración. El tiempo es para la tierra, pero el origen del tiempo es para el cielo. El tiempo de Dios es una aceleración, pero el tiempo nuestro es más lento. Por eso es que hay oraciones que demoran en llegar. El tiempo en la tierra es un tiempo que estamos viviendo que es pasado. Nuestro tiempo, lo que estamos viviendo es pasado, porque ya lo vivimos en la eternidad. En el libro de Génesis capítulo 3 verso 8 dice lo siguiente, versión de la América: y oyeron al Señor Dios que se paseaba en el huerto al fresco del día, y el hombre y su mujer, y ellos se escondieron. ¿De qué? De la presencia del Señor. Ellos se escondieron ¿de qué? De la presencia. No de la gloria, de la presencia. Para tener la presencia de Dios hay que captarla. Para poder recibir la presencia de Dios tenemos que captar la presencia de Dios. Pero para captar algo tenemos que ver. Se tiene que ver. Escuche. No se puede captar algo si no se ve. Para captar la presencia de Dios, tenemos que visualizar el reino de Dios moviéndose a nuestro favor para que Dios se mueva en nosotros. Hay que captar la presencia de Dios. Hay que visualizar que Él nos observa. ¿Cuándo? Cuando le adoramos. Cuando le adoramos, cuando alabamos, el rostro de Dios nos observa y nos ve. Y ahí captamos la presencia de Dios. Llamamos la atención de Dios. Cuando no hay adoración, no se capta la presencia de Dios. Por lo tanto, el rostro no se revela. Aquí tenemos una historia. Saliendo Jesús de allí, se retiró a la región de Tiro y de Sidón. Entonces se encontró con una mujer cananea que había salido de aquella región y comenzó a gritar: Señor, Hijo de David, ten misericordia de mí. Ten misericordia de mí. Pero ¿qué hizo Jesús? Pero Él no le contestó. Esta mujer empezó a gritar. Gritaba: Señor, ten misericordia de mí. Señor, ten misericordia de mí. Y pareciera que Jesús no la oyó. Y Él siguió su camino. Y ella siguió gritando. Los discípulos dijeron: Señor, despide a esta mujer que está gritando. Ella gritaba: Señor, ten misericordia de mí. Pero Jesús siguió su camino. Pero dice después: pero Jesús acercándose a ella, pero ella acercándose a Jesús, pero acercándose a ella, ¿qué hizo? Se postró ante Él diciendo: Señor, ayúdame. Versión Uniman. Viniendo le adoró. Versión El Oso. Y le adoró. Ella gritaba: Señor, ten misericordia de mí. Y Jesús no respondió. Jesús siguió su camino. Pero vino presencia, vino la revelación, y ella se postró, adoró, y Jesús se acercó. No grites tu necesidad. A medida que más le adoremos, escuche, más nos vamos a parecer a Él. A medida que más le adoremos, más nos vamos a parecer a Él. Y si más nos parecemos a Él, es ahí donde viene la otra palabra, estela, que es imagen. Y si hay una imagen, estela, va a haber un panín, presencia, imagen, imagen.
imagen de Dios. Somos imagen de Dios. Somos imagen de Dios. La imagen de Dios reflejada en nosotros y la presencia de Dios, el rostro de Dios reflejado en nosotros. Estela es imagen. Imagen es sombra, presencia, rostro. Sombra, presencia, rostro. Eso es imagen de Dios. La presencia, el rostro y la sombra de Dios están con nosotros. Termino. Ahí se ve mi sombra, ¿cierto? ¿A dónde está? Ya, atrás se me perdió. Ya. La sombra de Pedro, ¿qué hacía? Sanaba. La sombra de Pedro, ¿qué hacía? Sanaba. Pero la sombra de Pedro no sanaba. Escucha. La sombra de Pedro dice que sanaba, pero la sombra de él no sanaba. La presencia, estela, es imagen de Dios. La imagen es presencia, rostro y sombra. Imagen es presencia, rostro y sombra. La sombra de Dios se reflejó en Pedro y la sombra, no de Pedro, de Dios, imagen, era la que sanaba.